Dan dia memasukkan mangsa ke dalam lubang tersebut dengan mengikat tangan mangsa dengan Hello, welcome back to my channel. Apa kabar semua? Saya harapkan semua dalam keadaan sehat ya. Hari ini saya nak bahas sedikit tentang pembunuhan kejam Kenny Ong. So, jangan lupa subscribe dan like ya. Terima kasih. Banyaknya kes-kes kriminal yang terjadi, termasuk salah satunya ialah kes Kenny Ong ini, yang kes tragik yang terjadi di Malaysia pada tahun 2003. Kes ini telah menghebohkan Malaysia karena seorang gadis bernama Kenny Ong yang lahir pada 18 Julai 1974 di Ipoh, Perak dan bekerja sebagai penganalisis teknologi IT di San Diego, California, Amerika Syarikat. Dan ayahnya yang bernama Ong Bijeng, keturunan Chinese, dan ibunya pula yang bernama Perli Vishwanathan Ong, keturunan Chinese dan India, dan dia memiliki seorang adik yang bernama Elsie Ong. Dan dia telah menikah dengan seorang lelaki keturunan Chinese yang sama-sama mereka bercinta semasa mereka berada di Amerika, yang bernama Brandon Ong, dan mereka melangsungkan pernikahan mereka di Malaysia. Kenny Ong dan suaminya Brandon Ong, mereka sama-sama bekerja di Amerika Syarikat dan menetap di Amerika Syarikat. Kehidupan mereka sangat bahagia, boleh dikatakan tanpa titik celah apapun. So, pada suatu hari, Kenny Ong mendapat berita kalau ayahnya tengah sakit tenat, iaitu sakit kanser. So, Kenny Ong memutuskan untuk kembali ke Malaysia menjenguk ayahnya yang tengah sakit. Tetapi suaminya Brandon Ong tak dapat ikut bersama dengannya dikarenakan pekerjaannya. So, Kenny Ong kembali seorang balik ke Malaysia. Sesampainya Kenny Ong di Malaysia, dia banyak menghabiskan waktunya di hospital untuk menemani ayahnya. So, pada suatu hari, ayahnya harus menjalani operasi untuk penyakitnya. Tetapi syukurlah, operasi ayahnya berjalan dengan baik dan selamat. So, dia dan keluarganya merasa sangat gembira. Dan setelah beberapa hari kemudian, dia pun melihat ayahnya sudah mulai membaik. Dan dia pun berencana untuk kembali ke Amerika Syarikat kepada suaminya Brandon Ong. Dan sehari sebelum Kenny Ong kembali ke Amerika Serikat pada 13 Jun 2003, dia pun menelpon kawan-kawannya yang termasuk Nurin. Mereka pun berjanji untuk reunion makan malam di restoran Monde yang berada di Bangsar Shopping Complex BSC di Bangsar, Kuala Lumpur. Dan pada malam itu, Kenny Ong tak pergi seorang. Dia pergi bersama ibunya Perli Vishwanathan dan juga adiknya Elsie Ong. So, dikarenakan mereka telah datang terlambat, so mereka tak dapat tempat parking. So, mereka pun memaking kereta mereka agak jauh yang tempatnya sangat gelap dan sunyi, tak banyak kereta. Ibunya Perli Vishwanathan sempat berkata kepada Kenny Ong, tak payahlah kita parking dekat sini, tempat ni gelap sangat. Tetapi Kenny Ong berkata, tak apalah mama, kita dah lambat. So, mereka pun pergi masuk ke shopping kompleks tersebut menuju ke restoran Monde, di mana kawan-kawan Kenny Ong telah menunggu mereka di sana. Nurin, sahabatnya Kenny Ong, dia berkata kalau Kenny Ong pada malam itu terlihat sangat gembira dan bahagia sekali telah berjumpa dengan kawan-kawannya di restoran. Dia terlihat sangat bahagia dengan reunian malam itu. Dan selepas itu, Kenny melihat ibunya kelihatan sangat letih dan penat. So, dia pun berniat untuk mengantarkan ibunya dan adiknya Elsie kembali ke rumah. Dan selepas itu dia akan kembali bersama dengan kawan-kawannya melanjutkan reunion mereka. So, ketika dia nak membayar parking, so dia baru teringat kalau tiket parking tertinggal di dalam kereta. So, dia meminta ibunya Perli dan juga adiknya Elsie untuk menunggu di autopay parking, dan dia pergi mengambil tiket parking di dalam kereta. Kenny Ong turun di ruang bawah tanah parking, basement, untuk mengambil tiket yang tertinggal di dalam kereta tadi. So, ibu dan adiknya yang menunggu Kenny Ong
kembali dan mereka merasa sangat risau. Ibunya merasa sangat risau kenapa Kenny Ong belum juga datang. So ibunya meminta adiknya Elsie untuk menghubungi telefon bimbitnya Kenny Ong. Dan Elsie pun menghubungi telefon bimbitnya Kenny Ong, tetapi tak ada jawapan. Dia pun merasa sangat cemas dan risau apa yang telah terjadi dengan anak perempuannya. So dia pun meminta adiknya Elsie untuk turun ke basement untuk melihat Kenny Ong. Setelah mereka turun ke bawah, ke basement tempat parking tadi, mereka mendapati Proton tiara kereta Kenny Ong dan juga Kenny Ong tak ada di sana. So mereka lagi bertambah risau. Ibunya merasa sangat cemas. So dia menyuruh adiknya Elsie kembali menghubungi telefon bimbit Kenny Ong. Tetapi jawapan yang sama, tak ada jawapan. So mereka kembali ke restoran Monde untuk menjumpai kawan-kawan Kenny Ong dan memberitahu hal yang telah terjadi. Dan mereka melaporkan kehilangan kereta Kenny Ong dan juga Kenny Ong kepada pegawai shopping komplek tersebut. Dan mereka meminta untuk melihat CCTV yang ada di shopping komplek tersebut. Mereka terperanjat melihat ada seorang lelaki di dalam kereta Kenny Ong bersama Kenny Ong. Dan selepas itu mereka membuat laporan polis di Balai Polis Springfield. So kita ikuti kronologi ceritanya. Watch it out. Pada 13 Jun 2003, Kenny Ong telah diculik di ruang parking bawah tanah di Bangsar Shopping Complex BSC pada pukul 10.45 malam. Dan kereta dipandu keluar dengan sangat laju sehingga merempuh palang penghalang. Dan pada pukul 12 malam, mereka terserempak dengan dua orang polis yang berpakaian preman, Kopral Rawi Chandran. Ketika mereka meronda di sekitar area itu, mereka terjumpa kereta yang disyaki Proton Tiara dan Kenny Ong berada di dalam kereta itu. Kereta itu dijumpai berhampiran ke Lana Jaya di kawasan perindustrian. Merasa curiga, polis lalu mendekati kereta itu dan melakukan pemeriksaan. Dan dia pun mendapati seorang lelaki berbangsa Melayu dan seorang wanita berbangsa China di dalamnya. Apabila ditanya nama lelaki tersebut, dia menjawab tanpa reaksi yang mencurigakan. Saya Ahmad Najib bin Aris, katanya, dan ini ialah teman wanita saya. Kami tengah dalam masalah dan kami tengah berbincang tentang hal keluarga. Dan polis pun meminta IC mereka berdua. Sewaktu polis sedang melakukan pengecaman identiti, polis tersebut ternampak seorang wanita yang duduk di sebelahnya memberi isyarat tangan seolah berdoa meminta pertolongan. Curiga dengan isyarat tersebut, polis pun menyuruh lelaki tersebut turun daripada kereta. Tetapi lelaki tersebut tak menuruti arahan polis tersebut. Dia malah memecut keretanya dengan laju. Dia malah berkata kepada Kenny Ong, ini bukan polis, ini perompak. Dia memecut keretanya dengan sangat laju sekali tanpa mengambil kembalikan pengenalannya atau IC-nya daripada polis tersebut. Dan polis pun mengejar kereta tersebut dan polis sempat melepaskan tembakan ke tayar kereta tersebut. Namun kereta tersebut terus memecut sehingga ia hilang dari pandangan polis. Dan pada malam itu ada seorang wanita yang sedang dalam perjalanan menuju ke lapangan terbang antarabangsa KLIA. Dia memberhentikan keretanya di hadapan bangunan Bali di Jalan Sungai W. Dan lelaki yang parking berhampiran kereta Aminah keluar dari dalam kereta itu dan menghampiri kereta Aminah untuk meminjam kajak. Pada masa yang sama, Aminah sempat melihat ke arah kereta suspek. Dia ternampak seorang wanita China, Kenny Ong, di dalamnya yang sedang dalam ketakutan dan melambaikan tangan ke arahnya seolah meminta pertolongan. Selepas suspek tersebut pergi, Aminah merasa curiga dan dia merasa ada something atau ada sesuatu yang tak kena. So dia pun membuat laporan ke Balai Polis Subang Jaya tentang perkara tersebut. Dan pada 14 Jun, Kenny Ong dirogol di dalam kereta di bawah jejantas dalam pembinaan
diisi dengan simen. Kereta kemudian ditinggalkan berhampiran dengan rumah kedai dan suspek kemudian melarikan diri dengan menggunakan taksi. Dan keesokan harinya pada 15 hari bulan Jun, suspek kembali dengan membawa 2 botol petrol yang telah dibelinya di Jalan Pantai Baru. Dia kembali ke lubang itu dan menjuruskan minyak ke dalamnya dan membakar mayat itu sampai rentung. Setelah 4 hari kemudian, seorang pekerja binaan menemui mayat yang sudah hangus terbakar di lokasi pembinaan tersebut. Unit forensik polis di Raja Malaysia (PDRM) segera dihantar ke lokasi mayat. Mayat hangus terbakar, so identiti sukar untuk dikenali. Mayat dibawa ke Pusat Perubatan Universiti Malaya (PPUM) yang telah dibeda siasat untuk mengenal identiti mayat tersebut. Dan pihak hospital memanggil Nurin dan juga adiknya Nurul untuk mengecam mayat tersebut. Karena trauma, Nurin tak berani melanjutkan perjalanannya untuk melihat mayat tersebut. Dan adiknya Nurullah yang pergi untuk mengecam mayat tersebut, dan dia memastikan bahwa yang meninggal ialah Kenny Ong, kawannya. Dia dapat mengecami mayat tersebut dikarenakan seluar jeans yang dipakai Kenny Ong ialah kepunyaannya yang dipinjamkannya kepada Kenny Ong. Dan selepas itu, Nurin menelpon ibunya Kenny, Pierre Wiswanathan, untuk mengatakan yang mayat tersebut ialah Kenny Ong. Tetapi sebelum itu, ibu Kenny juga telah melihat surat kabar China dan dia suspek mayat yang ada di dalam surat kabar tersebut adalah mayat anaknya karena dia dapat mengecami rambut tersebut ialah rambut anaknya Kenny Ong. Inilah yang paling ditakutinya dan ditakuti oleh semua ibu yang ada di dunia ini ya. Ibu mana yang sanggup melihat keadaan anaknya dalam keadaan seperti ini ya. Mesti setiap hati seorang ibu akan menangis melihat keadaan Kenny Ong yang seperti ini. Dan kita masuki pengakuan suspek. Ahmad Najib Aris telah beristri dan memiliki 2 orang anak. Dia bekerja sebagai pencuci kabin kapal terbang dan berasal dari Perak, menetap di Pantai Dalam. Dia menghabiskan pendidikannya setakat tingkatan 3. Dan pada malam itu, dia tak ada niat ataupun rencana untuk menculik Kenny Ong. Dia melihat penampilan Kenny yang cantik, ramping dan berjalan seorang diri. Dan ketika dia melihat Kenny membungkukkan badannya ketika sedang mencari tiket parkirnya, di saat itulah dan dia menolak Kenny masuk ke dalam keretanya dan dia memencet kereta tersebut dengan sangat lajunya dan merampu papan penghalang parkir tersebut. Selepas itu dia mengacukan pisau ke arah Kenny. Dia berkata, "You menjerit, you minta tolong, saya akan bunuh awak." Melihat semua itu, Kenny merasa sangat takut. Walaupun sebenarnya Kenny Ong pemegang belt hitam dalam taekwondo, tetapi kita ini tetaplah seorang wanita. Di masa seperti ini, di saat seperti itu, tak ada yang dapat kita lakukan selain rasa takut yang mengontrol diri kita. Terkadang imagine tak sama dengan realita. Di dalam keadaan seperti itu menjadikan kita shock dan dalam keadaan yang spontan dan membuat kita menjadi lemah dan kita tak dapat berfikir dengan jernih. Dan kemudian Najib memberhentikan keretanya di kawasan perindustrian dan pada masa itulah mereka terserempak dengan polis yang berpakaian preman, Kopral Ravichandran yang telah mengambil IC mereka. Dan selepas mereka berhasil melarikan diri daripada polis, di masa itulah Najib merogol Kenny Ong di dalam kereta di bawah jajan tas untuk yang pertama kalinya. Dan selepas itu Najib memandu keretanya ke tempat yang lebih sunyi dan dia merogol Kenny Ong untuk yang kedua kalinya. So maknanya Najib merogol Kenny Ong sebanyak 2 kali. Dan kemudian dia menusukkan Kenny Ong dengan pisau ke arah perutnya sebanyak 2 kali dan Kenny Ong mengalami pendarahan yang teruk. Melihat keadaan itu, Najib menjadi panik
menyeret Kenny Ong untuk masuk ke dalam lubang tersebut, dia mendengar laungan azan subuh. Dan Kenny Ong sempat berkata kepadanya, "Masjid sudah berbunyi, abang baliklah bersembayang. Saya pun mau sembayang." Oh, Kenny Ong, mulia sungguh hatimu. Semoga engkau ditempatkan di tempat orang-orang yang beriman. Setelah disoal siasat polis, Najib pun mengakui perbuatannya kepada Kenny Ong. Pada 15 September 2003, Najib pun dibawa ke Mahkamah Tinggi Petaling Jaya atas tuduhan membunuh Ong Lai Kien. Dan mereka juga menemukan bukti seperti t-shirt dan juga seluar jeans dengan kesan topokan darah yang dirampas dari rumah Najib. Dan juga dari tes DNA yang mengesahkan darah yang terdapat di t-shirt, jaket, dan seluar jeans merupakan darah daripada Kenny Ong. Dan air mani yang diambil dari badan Kenny Ong didapati kepunyaan Najib. Dan pada Februari 2005, Ahmad Najib disabitkan bersalah dan dihukum mati. Selepas 6 tahun menunggu hukuman mati dan 2 rayuannya ditolak, dan Najib masih boleh membuat rayuan pengampunan dari Sultan Selangor. Tapi sayangnya, rayuan Najib ditolak oleh Sultan Selangor. Selepas menghabiskan 11 tahun sebagai banduan akhir, dan akhirnya Ahmad Najib bin Aris yang pada ketika itu berumur 40 tahun akhirnya dihukum gantung pada 23 September 2016 pada pukul 6 pagi. Dan jenazahnya dikebumikan di tanah perkuburan Sungai Kantan, Kajang. Semoga semuanya menjadi pelajaran buat kita ya. So perbanyakkanlah mendekatkan diri dengan Tuhan yang Maha Kuasa ya. Semoga hidup kita dirahmati. God bless you all. Terima kasih telah menonton rancangan saya. Jangan lupa subscribe, like, dan share ya. Jumpa lagi. Love you.